Va su, eh. Coraio Di Vaio. Possiamo mettere per il nome sul ma gli è passato davanti l'arbitro, ciao, ciao.